Started. My name is Jay Ipson. I'm the Executive Director of the Virginia Holocaust Museum. Today is February 8th, 2004. We're in the studio of the Virginia Holocaust Museum, and we're going to do an interview both in English and in Yiddish. I will be asking the questions possibly in Yiddish and translate what I'm asking as well as the answers that I'm going to be receiving. וואס איז דיין נאמען? My name is פאניע, דאס מיידלשע name איז קרעניץ און פון מאנ'ס family בעקער. Her name is Fania and, and her maiden name איז קרעניץ, קרעניץ. Krenietz. Yes. That was her maiden name. יא. דו האסט חתונה געהאט? יא. אין 1951 יאר. אין טויזנט וועלכן יאר? 1951 יאר. In 1951 she was married, און דיין מאנ'ס נאמען, your husband's name? מיין husband's name איז אלעקסי פעקער. Her husband's name was Alexei Petter. וואו ביסטו געווארן געווארן? כ'בין געבוירן געווארן אין אוקראין, א שטעטעלע, א קליין שטעטעלע טאמאשפאל. In a small city in Ukraine, פאמאשנע. אין וועלכן יאר? אין 1928 יאר, November 7. November seventh. זיבן, אין אידישן איז זיבן. November seventh, 1928 is when she was born. און אין וועלכן יאר איז דער מאן געבארן געווארן? In what year was the. מיין מאן איז געבוירן געווארן Ju, איך ווייס נישט ווי עס הייסט אין אידיש, June דרייצנטן אין 1925 יאר. Her husband was born June thirteenth, 1923, twenty-five, 1925. וואס האט איר געטון פארן די דייטשן אריינקומענדיג? What did you do before the Germans came in? וואס האבן מיר געטון? איך בין געווען א קליין מיידעלע, איך בין אלט געווען 12 יאר, מיר האבן געוואוינט אינאיינעם מיט דער גאנצער family, מיין טאטע, מיין מאמע, די שוועסטער און א ברודער ביי גאט, אלע מיר האבן געוואוינט אין דעם קליינעם שטעטעלע. I was a very little girl of 12. I lived with my family, my father, my mother, my brother, my sister, in a very small town. וואס האט איר געטון צו מאכן א לעבן? ווען? ווען די. פאר די דייטשן. פאר די דייטשן. מיין טאטע איז געווען א שניידער און מיין מאמע איז געווען אויך א שניידערקע. מ'האט גענעט זאכן. זאכן. My parents' occupation, my mother was a seamstress and my father was a tailor, they made custom made clothing. און איר האט געלעבט אונטער די רוסן? איר זייט געבארן געווארן און געלעבט אונטער די רוסן? יא. They lived under the Soviets, that part of the country belonged to the Russians and they were not occupied, that was free Russia where they at that time lived. ווען זענען די דייטשן אריין? די דייטשן זענען אריין אין 41 יאר אין אקטאבער חודש. In October 1941 the Germans occupied that part of the Russian country. און וואס האט דאן פאסירט? What happened then? Then זענען געווען זייער שלעכט. דאס ערשטע וואס מ'האט געטון, האט מען אנגעהויבן צו כאפן אידן אין די גאסן, און מ'האט זיי אלע געפירט אויפן אידישן הייליגן ארט צו שיסן. Then what happened? The Germans started to grab Jews off of the street. They took them to the Jewish cemetery there to be executed. איך האב געזען ווי מען האט ארויסגעפירט פון דער שטוב אונזער רבי, ס'איז געווען א רבי אין דעם קליינעם שטעטל, און מען האט אים איינגעשפאנט אין א וועגעלע מיט א פאס מיט וואסער, און מען האט אים זייער געשלאגן מיט א בייטש ווי א פערד, האט אים געשלאגן אז זאל לויפן זייער גיך, און מען האט אים ארויפגעפירט דארט אויפן הייליגן ארט און דארט האט אים צעשאסן. I witnessed where they dragged the rabbi out of his house, they hitched him to a wagon that had a water canister, and they beat him to make him run faster and faster with the wagon attached to him with the water wagon, and then they took him also, they drove him to the cemetery where they executed him. וואס נאך האסטו געזען? אוי, מיין מאמע איז אויך געווען אין דעם טאג אינדרויסן, און מ'האט זי אויך, א דויטשער סאלדאט האט אים אויך, האט זי אויך געכאפט, האט זי געוואלט אריינפירן אינאיינעם מיט אלע אידן אויף צו צושיסן, האט זי אנגעהויבן זייער צו שרייען איך בין ניט קיין אידישקע, איך בין ניט קיין, זי האט געטראגן א קאפטל ווי די אוקראינער פלעגן טראגן, האט ער זי אפגעלאזט, דאס איז געווען דאס מזל וואס זי איז געבליבן לעבן. A German grabbed my mother and started dragging her, he also wanted to take her to the cemetery to be executed, she started screaming that she was not Jewish, that she was Ukrainian, and she had a cross on her, showed the German the cross and he let her go. זי געווען א אידישע צו זי טאקע געווען א. ניין, זי געווען א אידישע. She was Jewish but she pretended to be Ukrainian and that's what saved her life. און וואס האט דאן פאסירט? אויפן צווייטן טאג האט מען געהייסן אלע אידן אנטון געלע מגן דוד'ן אויפן לאצקען און אויף דער לינקער האנט. און מען האט אנגעהויבן צונויפצוטרייבן אלע אידן אויף איין גאס צו מאכן א געטא. די גאס האט ארומגערינגלט מיט שטעכנדיגע דראט, און אוקראינער פאליצייען האבן געהיט קיינער זאל ניט אנטלויפן פון די געטא. און ס'איז געווען זייער. זייער א שווערע צייט, מען האט ניט געהאט וואס צו עסן, מען האט ניט געהאט מיט וואס צו הייצן, דערפאר וואס עס איז שוין געווען ווינטער צייט, און מען פלעג געבן די פאליצייען א גיפט אז זאל ארויסלאזן פון דער געטא, מען זאל קענען פארבייטן פאר זאכן, clothes און שיך און אנדערע זאכן, פאר עטליכע קארטאפליס, פאר א קאפ מעהל, מען זאל קענען קאכן אביסל זופעס פאר די מענטשן מען זאל נישט שטארבן פון קיין הונגער. The second day they made us put on yellow stars of David on the left side, front and back of our clothing. They drove us into one street, a long street, and then surrounded it with barbed wire, and that constituted the ghetto. We didn't have any food, and we had to bribe the Ukrainian guards to try to let somebody out of the ghetto so we could exchange some of our clothing, such as shoes, jackets, coat, whatever we had, in order to get some potatoes so we could make some soup inside the ghetto. וויפיל אידן זענען געווען אין געטא, געדענקסט? דאס ווייס איך נישט, ס'איז געווען אסאך אידן, געווען אסאך אידן, נאר אין איין שטוב פלעגן וואוינען דריי פיר סעמייסטוועס. In every house three to four families lived in one house, consequently compressing everybody in the ghetto. און די ס'איז געווען זייער קאלט, מ'האט נישט געהאט מיט וואס צו הייצן, האט מען געמאכט פון בלעך קעסעלעך אזוינע קיילעכדיגע קעסעלעך, אין די קעסעלעך פלעגן אריינווארפן צוביסעלעך האלץ, און מ'פלעגט קאכן דעם די זופעכץ, און ס'האט באווארעמט אביסל די שטוב אויכעט, נאר ס'איז נישט געווען קיין האלץ אויכעט. וואס פלעגן טון די דויטשישע סאלדאטן האבן צו נעמען אסאך אידישע שטיבער. אין די שטיבער זענען געווען געבילט פון געלט, פון פון. איך ווייס וואס דאס איז. איר ווייסט וואס איז געלט. איז די עלטערע מענטשן האבן געקענט גיין נעמען אביסל געלט, פלעגן אונטערשיקן קליינע קינדער, און מען פלעג צו אוועקגנב'ענען א שטיקל געלט און מען פלעג ברענגען עס אהיים, און מיט דעם האט מען געהייצט אין די קעסעלעך. The temperatures were very cold, the houses did not have any heating, so we took some sheet metal, made small round pots, enclosures, and in those enclosures we used to put in some wood, but there wasn't much wood. The Germans now lived and tore apart some of the Jewish homes, and the homes were tore down for kindling wood. The houses were made out of pit moth, and that pit moth burned, so we used to send children who were stronger to get the peat moth off of the houses in order to keep a flame going. That allowed us to cook some potato soup as well as it furnished some heat. און איר האט דארטן געהאט אקטשעס? אן אקציע צום נעמען ווער ס'וועט לעבן און ווער ס'וועט שטארבן און ווער וועט גיין צו דער ארבעט, ווען מען וועט שיסן. וואס מען פלעגט טון, מען פלעג יעדע צוויי וואכן אויסשטעלן די קינדער, נאר די קינדער, און מען פלעגט טשעקן וועלכע אויגן דו האסט, בלאָע צי טונקלע אויגן, אַ וועלכע האָר דו האָסט. מע פֿלעג אַרײַנקוקן אין מויל אַרײַן, אַ וועלכע ציין דו האָסט, און מע פֿלעג טשעקן די נעגל, צי דו האָסט געזונטע נעגל. אַלע צוויי וואָכן פֿלעגן אויסשטעלן די קינדער און זיי טשעקן. באשטויס האט מען געשריבן צעטלס אויכעט ווער ס'וואוינט אין די געטאס, פאר דערפאר האבן שפעטער געפארן אין ארכיוו, איר ווייסט וואס ס'הייסט ארכיוו? יא. אויף צו נעמען א נאטיקע אז איך בין געווען אין די געטא איז געווען צוויי צעטלען, איז געווען אנגעשריבן אלע מענטשן וועלכע האבן געוואוינט אין די געטא. דאס צעטל געווען געמאכט אין 43 יאר, און ס'איז געווען געשריבן א צעטל from יודן וועלכע דארפן וועלכע זיי דארפן צו שיסן אין April month דעם 12טן טאג, און א צעטל פון from יודן וועלכע דארפן ווערן צושיסט אין March חודש 24 טאג, און די but די סאוויעטישע ארמיע האט זיי איבערגעיאגט, מ'האט. פארגעסן דאס אידישע ווארט, איך וועל אמאל דאס זאגן. ווייל דו קוקסט וועל איך דאס איבערזעצן. Every 2 weeks the children had to stand in line, they lined up and they examined the children's eyes to see what color they were, they checked their mouth and then checked also their fingernails to see their age, to see if they could identify them, and from those they picked who was gonna live and who was gonna die. I checked the archives, and in 1943 they had documents as to who was supposed to die on April 12th and who was supposed to die on March 24th. But the Russians came and spoiled, and that was in 1943, but the Russians came and spoiled that plan. און זיי די סאוועטישע ארמיי האט אויפגעריכט אונז, זיי האט אונז מיר זענען געבליבן לעבן, אז דאס איז געווען. The end result is that we survived. דעם דאקומענט וואס דו האסט געהאט, דאס איז דיין דאקומענט פון געטא, איא? יא, יא, דאס איז דאס דאקומענט פון געטא, יא. האלט אים זיי זאלן קענען זען. וואס זאגט אויף דעם דאקומענט געדענקסטו? יא, עס זאגט אז די семейство קרעניץ איז געווען אין דער געטא פון. 1941 יאר, פון אקטאבער חודש צו מארט 14, 1944. און זיי ציילן איבער די אלע family, דער טאטע, די מאמע און אלע קינדער וועלכע זענען געווען אין די געטא. This document shows, it was from the archives, that she, along with her family, were in the ghetto from March 14th, 1941 to 1944. From, I'm sorry, from October, from October 1941 to March 14th, 1944. דיינע עלטערן און דיינע האבן אלע געבליבן לעבן? אוי. געשטארבן פון הונגער האט מיין זיידע מיט מיין באבע אין דער געטא, און די עלטערן זענען געבליבן לעבן. נאר אין 43 יאר האט מען אנגעהויבן צו נעמען מענער אין א concentration לאגער קיין ווארווארעווקע. עס איז געווען near ניקאלאיוו, איז דא א גרויסע שטאט ניקאלאיוו, און א דארף ווארווארעווקע, צווישן ניקאלאיוו און ווארווארעווקע איז געווען א ריטשקע בוג, אויף דעם river האט מען געדארפט סטרויען א בריק, און מען האט געדארפט סטרויען א וועג פאר די פאשיסטקע ארמיע, האט מען גענומען דענצל מיין טאטע פון דער געטא, און מען האט גענומען מיין future מאן אויכעט צו דער concentration camp. אין דעם concentration camp איז געווען א My grandparents died of hunger inside of the ghetto. Then in 1943 the Germans took the healthy men out of the ghetto and took them to a concentration camp that was in the field not far away where they had to build a road and a bridge for the fascist armies. Yes. אין דעם concentration לאגער איז געווען א גיהנום, נישט קיין לעבן נאר א גיהנום. אלע טאג האבן געמיינט די מענטשן אז ס'איז דער לעצטער טאג פון זייער לעבן. זיי פלעגן שלאפן אין א סטאלנע, you know what א סטאלנע איז? ווען די פערד שטייען אין א סטאלנע, פלעגן זיי דארט שלאפן אין דער סטאלנע, און אסאך מענטשן פלעגן זיך אוועק לייגן שלאפן, און פון דעם קעלט און פון הונגער פלעגן זיי ניט אויפשטיין. The concentration camp was an absolute hell. The men used to sleep in a horse's barn, and many that used to lay down to sleep from the cold and hunger and malnutrition, they would never get up that morning, but they would die during the night. אלע שבת פלעגן אויסשטעלן די מענטשן, און מען פלעג מאכן א צייכענען די מענטשן, יעדער צענטער מענטש האט נעפגאנגען. Every Saturday they used to line everybody up and count them up to 10, and every tenth man was hung. יא. אין 44 יאר, אין פעברואר חודש, האט מען אומגעקערט די מענטשן וואס זענען געבליבן ווען מען האט אויסגעסטרויעט דעם וועג און די בריק, האט מען אומגעקערט צוריק די מענטשן אין געטא. האט זיך אומגעקערט צוריק מיין טאטע, האט זיך אומגעקערט צוריק מיין future מאן. נאר ס'איז געווען ניט קיין מענטשן, זיי האבן געהאט א ציור פון ווילדע מענטשן, פארלאזט, פארמוטשעט ביז צום טויט. מיין טאטע איז געליגן 2 חדשים, ער איז מער געווען אויף יענער וועלט ווי אויף דער וועלט, ער איז געווען זייער שלאף. In February of 1944, the bridge and the road were finished, so the men, along with my father and my fiancée, were returned back to the ghetto. For 2 months, my father was so sick that he was more dead than alive. מען פלעג שיקן קליינע קינדער, מיידלעך, יונגעלעך פלעגן שיקן צו ארבעטן אין די פעלד ארבעט, מען פלעג גראבן פאמידארן, איגערקעס, אסאך זאכן, און מען פלעג שיקן אין די שטיבער ווי ס'האבן געוואוינט דייטשישע און רומענער סאלדאטן. מ'פלעגט דארט וואשן גרעט, פרעסן גרעט, ראמען, מ'האט דאס האט צוטון זייער אסאך ארבעט. און די עלטערע מענטשן פלעגן שיקן גריזן קוילן, איר ווייסט דאך וואס קוילן? יא. וואס מען פון די פון דער ערד. יא יא. און מען פלעג גריזן בערקעס אין ווינטער צייט. ס'איז געווען א factory אין טאמאשפאל וועלכע פלעג מאכן מעלעס. עס פלעגן ברענגען קוילן, פלעגן דארפן גריזן אין דעם factory, און מען פלעג גריזן בערקעס. און מען פלעגט זיי זייער שלאגן, האסט נישט געוואלט גוט, האסט נישט געארבעט גוט, פלעגן שלאגן ביז צום טויט. The small children, boys and girls, were forced to work in the gardens, like picking tomatoes and picking cucumbers for the German Romanian soldiers. The men and women used to work loading and unloading coal for the factories that used to produce different products, and if they did not work to the German satisfaction or the Romanian satisfaction, they were beat almost to their death. ס'האט אונז דאס, מ'האט אונז דאס ווייזן קען אונזער night צייט האט מען געטראכט אין פענסטער זאל זיין א light, איז דער פאטרוליע האט זייער לעבן אונזער שטוב ווי מיר האבן געוואוינט, און ס'איז געווען א קאפעלע א light אין דעם פענסטער, האט מען אויפן צווייטן טאג ארויסגערופן מיין טאטן און מיט מיין מאמען, און מ'האט זיי אזוי געשלאגן אז דעם טאטן האט מען געבראכט אהיים אויף א אויף א וועגל, ער האט נישט געקענט אליין קומען, און אזוי אויך געליגן זייער שלאף, די פלייצע איז געווען אזוי blue פון דעם וואס מ'האט אים אנגעשלאגן, אז ער האט נישט געקענט ניט דעכען, ניט געניסט און גארניט, איז אויך געליגן זייער לאנגע צייט שלאף. You were not allowed to show any lights, if there was a light that shone through your window, then you were beat and they punished you. My father's window showed a little light, the next day they came and got pulled out my father and mother, they beat him and her so bad that my father had to be brought home on a stretcher, he could not move from the beating he got. וואס פאר א ליכט פלעגט איר האבן? מיר פלעגן צינדן לעכטלעך, לעכט, מיר האבן גענומען א קארטאפל און מען פלעג אויסשניידן אינעווייניג די קארטאפל און מען פלעג אנגיסן אביסל בוימלעטין און מען האט געמאכט א קניידל פון וואטן און דאס איז געווען דאס לעכט, דאס לעכט האבן מיר גענוצט 960 טעג, 960 טעג האבן מיר געלעבט אין אונזער געטא און מען פלעג די גאנצע צייט צינדן נאר די לעכט. We did not have any lights in the ghetto, we were there for 960 days, and during that time the only light we had, we used to take a potato, hollow it out, then we used to take some oil, pour it into the potato, and from cotton make a wick, and light that wick, and that supplied the light for the house for night time. דו האסט ווען ווען זייט איר געווען באפרייט ביי די רוסן, איא? איך האב געזאגט מיר זענען געווען. The Russians liberated us, און וואס איז דיין געווארן מיט דיין מאן, ער איז געוואר אריין אין די רוסישע ארמיי? יא, מיין טאטע איז אוועק אין די סאוויעטישע ארמיי, און מיין future מאן איז אויך אוועק, און ער איז אויך געווען דענסטמאל. After liberation, my husband and my father joined the Russian army. דו ווילסט ווייזן דיין מאנ'ס בילד? יא, דאס איז ער איז געווען ווען ער איז אוועקגעגאנגען אין דער ארמי. This was my husband when he joined the Russian army. יא. דו האסט נאך וואס צום זאגן פון געטא? אנדערע זאכן וואס האט פאסירט אין געטא געדענקסטו? Do you remember anything else about the ghetto? А? Я ж казала, що брали. Her daughter is reminding her about in Russian about some of the things from the ghetto. А? וואנען ס'איז געקומען א צייט ווען מ'האט אנגעהויבן צונויפנעמען קינדער צו שיסן. נאר אביסל קינדער האט מען אוועקגעפירט אין די זשאנדארמעריע, מ'האט געדארפט קאכן פאר די דויטשישע סאלדאטן א סופ, האט מען געהייסן לעשטשען ארבעס, פאסאליס, און טשיסטען קארטאפליס, און נאך אלעמען האט מען אונז געגעבן צו שטיקעלע ברויט מיט א שטיקעלע פלייש, איז כ'האב עס זייער געוואלט אויפעסן, פארוואס נאך אביסל האב איך אויפגעעסן, און א שטיקל ברויט מיט מיט א פיצל ברויט מיט א שטיקעלע פלייש האב איך געבראכט אהיים, און מיין מאמע האט צוטיילט אלע קינדער, ס'איז געווען אינדערהיים צוויי שוועסטערס און א ברודער, אלע האט מען געגעבן צו שטיקעלעך מען זאל פארזוכן וואס ס'איז. וואס איך געדענק נאך, איך געדענק נאך אז מיר זענען די ראשישע סאלדאטן זענען אריינגעקומען קיין טאמאשפאל אין פערצנטן מארט אין 1944 יאר, איז פאר דעם וואס מ'איז אריינגעקומען איז קומען די פארטיזאנען זענען אריין קיין טאמאשפאל און אין פרימארגן צייט האב איך געהערט מ'האט געזינגען א ליד Москва моя, страна моя, איז גאנצע צייט געדענק איך די ליד ווען מען האט עס אויפגעריכט, און עס איז געווען אזא צייט אז איך קען עס קיינמאל ניט פארגעסן, ווען מען האט אונז ארויסגעלאזט פון דעם אומגליק, דאס האב איך געדענקט פון דעם. The children were the stronger ones were gathered together and they were made to cook for the Germans. And when they cooked for the Germans, at the conclusion, they gave them a small piece of bread and some meat. I took a couple of bites and then I saved the rest for my family. When I came back to the ghetto, my mother had two children and a son, my, my sisters and brothers, and we divided up the food equally amongst each one of them. The next thing that I remember is the liberation. We were liberated by the Russians, but before the Russians came, came the partisans. And the song that they were ringing, singing was Moskva Maya, My Moscow. It was a famous song during the liberation where the Russian soldiers were praising Moscow. And she remembers it like today, how she heard the wonderful sound of the partisans and the Russian soldiers singing Moskva Maya, my Moscow, my dear Moscow. Я не чую. Я ходила в Бережківку пішки. Я ходила на відро, Що що? відро ціле ставили кипятку і всі з муки. Ціле відро кипятку ставили на 10 чоловік і муки насипали. І їли цей суп. Her daughter is reminding her of some of the things. Відро ставили велике і кидали трошки муки. Du, wie viele Kinder hast du? איך האב צוויי קינדער, איך האב א טאכטער און א זון האב איך. We had two children. I have a daughter and a son. און וואס, וואס טוט דיין טאכטער? וואס האט זי געטאן? מיין טאכטער האט זיך אויסגעלערנט אויף א. דאקטער, און זי האט אפגעארבעט 17 יאר אין טאמאשפאל אלס א דאקטער. My daughter was a doctor and she worked 17 years as such, און דיין זון? מיין זון איז אויכעט א דאקטער. מיין זון, מיין טאכטער האט געענדיגט די middle school אין טאמאשפאל מיט א גאלדענע medal. Middle school, אין אידיש הייסט עס middle school. My son also graduated as a doctor from the university and he graduated with a gold medal. אינעם זון האט מען נישט געוואלט געבן קיין מעדאל פאר דערפאר מען האט אנגעהויבן זייער האבן צו טון מיט די אידן, האט מען געזאגט גלייך ער איז א איד מען האט אים נישט געגעבן קיין גאלדענע מעדאל ווען ער האט געענדיגט די middle school, but ער האט געענדיגט דעם אוניווערסיטעט מיט א רויטע מיט א רויטן דיפלאם. They resisted giving him the medal because he was Jewish, but when he finally graduated they gave it to him along with a red certificate the same as they did the others. The, in order to get a red certificate, you had to, you excelled and you only got A's, nothing else. It, you were a straight A student in order to obtain the highest of the certificates. Similar to ours, I guess, cumma cum laude. ווען ביסטו געקומען אין אמעריקע? מיר זענען געקומען קיין אמעריקע אין 95. יאר אין דעצעמבער חודש. In December of 95 we came to America. אוואו לעבט דער זון? מיין זון לעבט אין ניו יארק, ער ארבעט א דאקטער אין. My son lives in New York and he is a practicing doctor. און ווען ביסטו געקומען אין ריטשמאנד? קיין ריטשמאנד בין איך געקומען אין 95. יאר. און ביסט געקומען מיט דיין טאכטער, איא? כ'בין געקומען מיט מיין מאן אויכעט. מיין מאן איז א יאר אז ער איז געשטארבן. כ'בין געקומען מיט מיין מאן. I came with my husband and my daughter to Richmond and my husband died in 96 and my. Died in the. He passed away last year. Oh, last year, I'm sorry. My husband died in 2003 and I live with my daughter. דו ווילסט ווייזן דעם בילד פון דיר מיטן מאן? יא, קען ווייזן. It's a picture of her husband with all his medals that he earned while serving in the Russian army after the liberation and her, און אוואו איז דער בילד געמאכט געווארן? דא אין ריטשמאנד צו? אוואו האט מען געמאכט דעם בילד? אוואו האט מען גענומען אים? וואו האט מען דיר פאטאגראפירט? ווי האט מען פאטאגראפירט? דא אין ריטשמאנד האט מען פאטאגראפירט. This picture was taken here in Richmond after they got here and it is customary for Russian soldiers to have all their medals on a sport jacket so that whenever they go out for special activities then they can show the service to their country. They laid their line on the line during World War II and they were very proud of the battles and the medals that they had received. Ну, бачиш, ти була тоді процентом поступати в медінститут, але тобі не дали, тому що була єврейка. Я так плохо чую. Ти кінчила з красним дипломом технікум і медінститут. Я тобі не дала, тому що Ну, він же не питає, де я робила. Ну, що, а що, сама скажи? דו האסט וואס נאך אונז וואס דו ווילסט אונז דערציילן אדער האסט וואס נאך אונז צום. מיין טאכטער זאגט מיר אונטער איך זאל זאגן אז איך האב געענדיגט א קאלעדזש, א מעדיצינסקע קאלעדזש, און איך האב געענדיגט אויכעט only אין Russian האט מען געגעבן 5 באלן פאר. The grade in the college is not A, B, Five. Five, איינס, צוויי, יא, איך האב געענדיגט דעם קאלעדזש אויף אלע פינף, און מ'האט מיך געדארפט שיקן אין אינסטיטוט אריין צו לערנען זיך אויף א דאקטאר, און מ'האט אפגעפירט די מיינע פאפירן אין דער, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט, אין מיניסטערסטווע, האט מען געזאגט אז מ'דארף האבן national קאדרעס, איך בין א אידישקע קען איך נישט גיין אין מעד אינסטיטוט אריין, אזוי בין איך געבליבן ארבעטן אין טאמאשפאל, כ'האב געארבעט 43 יאר אז א אקושערקע אין דויטש, אין ענגליש איז עס א midwife, אבער געארבעט 43 יאר. I, when I went to high school, I got four fives. All the grading system is not A, B, C, and D like it is in the United States, but is 1, 2, 3, 4, 5, high being the highest, equivalent to an A. And I got a A in every subject or a 5 in four of the subjects that I needed. And I was supposed to go to the university to study doctor. But when I went in with my application and they realized that I was a Jew, I was denied to go to become a doctor. Instead, I served for 43 years as a midwife. Okay. מיין husband, מיין מאן, האט געארבעט א זייגערמאכער. ווען ער האט זיך אומגעקערט פון דער ארמיע האט אפגעדינט 7 יאר אין דער ארמיע. ער האט געדינט אין Belarusian ארמיע און האט גענומען בערלין אויכעט. ער האט א מעדאל פון. А? Ну, тут же не видно. О. ער האט א מעדאל за взятие Берлина. דאס איז די highest מעדאל פאר א סאלדאט. און ער האט א ארדען, הייסט אין Russian language Red Star. דאס איז געווען די גרעסטע נאגראדע פאר א סאלדאט. און ער האט אסאך מעדאלן за взятие Праги, за взятие Вены, אסאך האט ער מעדאלן. און ווען ער האט זיך אומגעקערט קיין טאמאשפאל האט ער געארבעט א זייגערמאכער. א זייגערמאכער האט ער געארבעט. My husband was 7 years in the army. He received many medals. Amongst them, he received the medal for the liberation of Berlin, which was one of the highest for a soldier to get. He also got the Red Star, which was the highest that a soldier could get without getting the Герой Советского Союза, which is a Russian medal, which is equivalent to. I know it's not the Герой Советского Союза. It's below it. Yes. Right. Below it. Our Medal of Honor is equivalent to the Герой Советского Союза. Many Jews that served in the Russian army did receive it because they said they had nothing to live for because their families had been executed or were dead, so they were willing to throw their life away, and in the process, a lot of them got high medals, and her husband got one of the highest, and liberating Berlin, of course, was the end of the war, so he participated in the invasion of Berlin, and his unit got distinguished, and he received the medal for the evacuation, liberation of Berlin. האסט נאך וואס צו? Well, I thank you very much. איך דאנק דיר זייער. איך ווייס אז ס'איז ניט געווען קיין לייכטע שטיקל ארבעט צום קומען און קאריק איבערלעבן די שלעכטע יארן, אבער עס וועט זיין זייער וויכטיג פאר יארן צום קומען. איך האב נאר געוואלט אנצינדן די ליכט וועלכע אין אנגעדענק פאר די אומשולדיגע אידן וואס מ'האט זיי צעשאסן אין די מלחמה ווען די פאשיסטן זענען קינד. I would like to light a candle like we did in the potatoes during the ghetto in memory of the many Jews that were executed and lost their lives during the ghetto and concentration camp during that period of time. And to make an example of that, I am putting them in the potatoes like we did during the time that we were in the ghetto. And I want to add it to this what she told. She is very happy to be a citizen, American citizen, and a member from big Jewish family that we have in Richmond. And we started to go to synagogue and pray to God, what we don't have in Russia. We don't have any synagogue because the religion doesn't was permitted, and we very happy to be citizens in America. Her daughter added that she is very happy to be in America and she is very happy to be with the extended Jewish family and very happy to be able to go to a synagogue which they did not have in Russia and they were not able to pray and believe in one God.